Silo porok ao kídídok légapé, ao anékai বুলি নহয় আৰু গোটেই হেৰিdok légapé spray maridun. Sé spray so হৈছে V9 04 spray na. Sé spray sém kapil maridun, কাৰণ farm do যিকোনো বেমাৰ infection imadopé na. Sé bí ao duténgé ajon porok ao kídím so lédak যেতিয়া bhallen bhallen dak dokké bulu, asukko 1 mah 1.5 mah ধৰা mature idak dopé, so mature dak dopé lédak na. So কাৰণ lépé mínupak pédong season do gílen bongul pédong do jisudak বা অন্যান্য গোবৰ চোবৰ লেতেৰা nokai kídím dola buluk বহুত বেমাৰ হোৱাৰ chance থাকে। এইটো কাৰণে bulu asuk betto gamdak dopé buluk body dok system dé aila dudopé so ara so lédang. So anékai dém sok dénga dakku, okka hok kikon dé sin ektang kodu so sinu. Sé bí agé anékai dé dai dé sasula sin dula dak, odok ao kídí dé sara dudak bona, যেতিয়ালৈকে time নহয় তেতিয়ালৈকে bulu উলিয়াই দিয়া নহয়, ভিতৰতে ৰখা হয়। Odokké যেতিয়া bulu sokké lalen kanyéku, odo bahir do lédak bona. Silo appí dém bahir do léta, okkai dém lalen émna léto. Anékai dé ao dubon na. Ao kídí dubo lalen na léto na. Beli rikko bosin, rikko bole no. কিছুমান kídí aru rikko pé. Hoksin bulu bahir pé direct gílen bolama, কাৰণ antu abi léto to, appí dém. Okké sé. Minsupak appí sém spray pai. Sé bulu pak যাতে virus cyrus lagil dula madopé, বিশেষকৈ CRD वगैरह dé bulu madopé na. Sé. Bopak sok ara do sém cover dak na, sém antu amé líktak kali digin din do sém bím sin hokka sin okkai duna, okkai dorja duna, sém sin cover lela dak. Talé sé sin porok gubla dung sé. Baki okum talé to okké sé duita sé sok dung ko. Ne agot do dek medicine okkai ka, medicine use ka ba কিবা বেমাৰ rokké émna, কিছু aikuma. তো যিটো বেমাৰৰ কাৰণে লয়, édé বেমাৰী dokké pé, কিন্তু kabo mang, kabo মানে কাৰণটো হ'ল, nok বেমাৰ doi okkai dé, farm doi বেমাৰ dé lagil dé, so যিমানখিনি কোচেৰে bidak gom, যেন éngéra binamém pidak, একো value kakumaném pidak, ngo sé okkai sém langka, তো result ভাল পাইছোঁ, বহুতো ভাল পাইছোঁ, এইটো কাৰণে no biduna, কোচেৰ dé sé, no ছাগলী farm বা গৰু চৰু yubkokri do sin okkai lada. Sém bidak dok ngokké dek porok ao sinamé sin aipé komkangku. Dek agot do porok ao émpé sitil dudagai. Agé agé mane okkai E. coli dunem E. coli dok বেমাৰ okkai bidak gom medicine bidak gom aikuma, CRD dok bidak gom aikuma. বা তেনেকে বহুতো IBD okkai bidak gom aikuma. Odok mangkang চাগে farm do কিবা problem dupé émna na. Bil okkai ké kula sém bím যেতিয়াৰ পৰা ngo spray dun odok ভাল result পাইছোঁ। Gopak farm dé, ili farm dé, adulai farm dé hin ayompé léngkanyéku baru. কিছুমান dung, বাহিৰত dé lenamna dupona. Odok বাকী sara so dudak গোটেইখিনি বেছিভাগ হেৰি কৰি দে। Thank you so much. Odok I hope nolukké sin যদি okum dé porok dumílo, porok kídí do hopta do এবাৰ হ'লেও sé কোচেৰ sém okkai lang. Bíkké বেছি price dé bajemang. কিমান আছিলে আপোনাৰ? 268. 268, 268 dok lada. Sé okkai dém ayu lekot katoka V940. Sé spray sém bím 1 litre পানীত no bí okkai ko bila dak bona 4 ml. Odokké যদি 80 do bita pama pama 1 litre do 1 ml ok bilang. আৰু যথেষ্টখিনি ভাল result পাব। Thank you so much.